Salatullah, salamullah ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Hatim Al-Asham, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja Bapak Misrawi, èngghi. Sè malem samangkèn beliau mabâdâ acara pengajian dalam rangka 1000 arè dhâri wafatèpon almarhumah Ibu Ruqiyah binta Abdul beserta sadhâjâ sesepuh Dhisa Giring dan sekitarnya. Sè malar moghâ sè èyaholèn èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, kaulâ ajunan malar moghâ sè adu'aaghin èkabârissa husnul khatimah. Sadhâjâ ca-kanca rombongan Majelis Sholawat Bahagam Bhuju' Korsè. Sadhâjâ ajunan bapa', ajunan èbhu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan malem samangkèn bisa èyadhinin hadir è dhâlem sèttong acara 1000 arè. Sèttong tradisi bhâghus sè èlampa'aghi sareng bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan sè sampè' samangkèn tettep lestari, tidak berubah, bahkan acara-acara kadhi ka'dinto menyebar di mana-mana. Kaulâ ajunan mabâdâ acara 1000 arè kadhi ka'dinto bânnè namong niyat adu'aaghin sè sobung omor. Tapè kaulâ ajunan mabâdâ acara kadhi malem arè mangkèn, èstona bhâkal abâli ka abâ'. Aponapa? Ka'dinto èstona matoro' abâ'. Aponapa jhân kaulâ mator saka'dinto, para bapa', para èbhu, kaulâ ajunan ghu'-lagghu' bhâkal nyusul. Akadhi pernyataan kita nalèkana ziarah kobhur, bâdâ pernyataan, "Wa inna insyaallah bikum lahiqun." Bahwa kami semua akan menyusul kalian. Nyosol, waiting list, masuk daftar tunggu. Karè adântè' panggilan. Bilâ panggilna? Lah, nèka sè ruwet. Tangghâlla misteri, ejjhâmma misteri, tempatta misteri. Dhâddhi, mon lambâ' bâdâ acara kuis, bâdâ nyamana Misteri Guys. Enga', men. Ghâruwa bâdâ orèng yang sengaja memang disimpan, ditebak Misteri Guys ini. Sowarana èobâ, abhânta pas soro tebak, siapa dia? Nèka bânnya' sè lopot kan Misteri Guys, padahal orèngnga bâdâ dâlem. Matè panèka para rabu sampè' mangkèn, kaulâ bân sampèyan ta' berwujud, kèng langsung, wah, srat èko. Lobâr la. Langsung pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Can orèng teppa' ka sè kabhuran. "La raji'un." Artèna la abâli. Nèka tahap adalah kembalinya jiwa kita kepada tempat yang memang asli adalah tempat kita. Satu perpindahan dari satu tempat kepada tempat yang lain. Nèka mènangka proses. Cuma proses ka'dinto para rabu harus dilalui dan ketika dilalui akan merasakan perubahan. Karena ka'dinto pindah dari satu dimensi kepada dimensi lain. Melelahkan. Contoh, kaulâ dâri Pamekasan ka kanto. Melelahkan. Karena harus memakan waktu kurang lebih 1 jam lebih. Sejam setengah lah paling tidak. Melelahkan. Napa polè? Kanto bâdâ bhumina. Napa polè bânnè ka bhumi? Ka barzakh. Awwalu manzilin min manazilil akhirah. Ditempuh dengan begitu cepat. Cara ndak remma, tajâ', Pak. Mon nèka kan laonan. Napa jhâ' gas rè kan? Kecuali pun-telpon terros, lè tèdhâ' makè gas. Dhâddhi ketika dipaksa ètajâ', ketika dipaksa melaju keras, sè jelas butuh mengeluarkan tenaga ekstra. Maka kaulâ bân sampèyan lagghu' mon matè, kan ètajâ' èpaksa. Ya, nyo', nyo'. Bahkan sampè' asyaddu min thalathimi'ati darbatin bissaif. Lebih parah daripada èbâs-tebâs peddhâng 300 kalè. Sakaratul maut panèka. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan tarèma salamet, nah. Malar moghâ tarèma ghâmpangnga. Tapè sè pangghâmpangna sakè'. Sè pangghâmpangna èsonnat, pagghun sakè'. Sè pangghâmpangna lahèr, pagghun sakè'. Apa polè, sè pangghâmpangna matè, pagghun sakè'. Tapè bânnya' ibadah yang mau diraih. Yang mau diraih ka'dinto para rabu adalah sesuatu yang menguntungkan. Padâna orèng lahèr yang mau diraih ka'dinto terro andi' ana'. Dhâddhi makè sakè', alhamdulillah, ta' jherrâ. La temmo ngandung polè. Bhender. Dhâddhi akhirnya sakit ka'dinto ta' èkarassa. Bhender, ghi? Bhender, polo sakè'. Jhâ' rèng la, tao ra ta' jhâng-lanjhâng. Èngghi lo pokokna sakè'. Karena ana' mau diraih. Èngghi kan? Dhâddhi perjalanan ka'dinto yang menyakitkan bila mana ada yang mau diraih, dan yang mau diraih itu adalah yang diharapkan, maka sakit ka'dinto bisa ta' èkarassa. Karena perasaan itu merubah keadaan. Akhirnya nalèkana kaulâ bân sampèyan ampon pindah kepada dimensi lain. Sè anyama compo', sè anyama terminal, sè anyama barzakh ka'dinto, tempat pertama dari tempat akhirat, maka ka'dinto keadaan pun berbeda. Mon è kanto lega, nèngalè. Sè jelas, mon sandhâ dâpa' ka dâlem kobhur, peddhângnga copè', bhender. Copè'. Karena okorna dhâ-padhâ. Napa polè okorna rèng Indonesia, ta' patè rajâ, ta' patè tèngghi. Iyâ copè'. Kadhibi'ân. Petteng. Bhender. Paghi' ngèdhing kabhâr, paghi' nya'-tanya'aghi bân malaèkat Mungkar Nakir. Jhâ' rèng ètanya'aghi pangoji bilâ pelengngen. Nèka paghi' ètanya'aghi malaèkat Mungkar Nakir. Sè atanya para rabu malaèkat bânnè manossa. Ghân ètanya'aghi manossa bhâi para rabu. Tanya'aghi ghuru ka orèng-orèng sè noro' pendidikan, tentara otabâ polisi. Ghuru kadhâng-kadhâng para rabu mon èsentak, Mon èsentak, pertanyaan sederhana, ghuru lopot jawabna. Bhender. Apa polè bâ ètanya'aghi malaèkat, ro? Ètanya'aghi pangolo, ta' towa jawab. Qabiltu pas cekka'. Pangolo. Padahal ghun agam-seragam pangolona. Ètanya'aghi kèyaè, ètanya'aghi kèyaè. Abân surban kèyaèna, ta' ongghu rajâ, ghuru, biyasa, ghuru. Tapè mon la ngètèk, para rabu. Lopot jâ' la pola. Ta' paghi kadhi ponapana. Èngghi, kan? Èngghi. Jâ' rèng ma' dhâddhi akabin, makabin maca syahadat taporop. Èngghi, ghulâ onèng hadir ka satu tempat. Yang ta' èkabâlâ jâ' è kamma, pokokna bhumina Allah. Kaulâ anyaksè'è, saongghuna Nabbhi Muhammad panèka utusanna Allah. Bân kaulâ anyaksè'è bahwa sobung Pangèran sè patot èsembhâ angèng Allah. Sènèka. Ètoro' dâri budi, ro. Sampèyan jhâ' bhâi-ghâbâi, Kè Musleh. Billahi. Kaulâ ta' abhâi-ghâbâi. È kamma, pokok bâdâ è bhumina Allah. Èngghi. Ghulâ bâkto ghânèka. Ghulâ ta' aghellâ'. Bâkto ghânèka ghulâ tidak mencibir. Anapa? Karna yakin jâ' ghânèka cerdas. Kèng anapa? Ngètèk. Ghulâ andi' ghuru. Ghuru kaulâ panèka para rabu tegghes. Tegghes, tegghes. Sampè' terkesan keras. Asmana Hadrat Almarhum Al-Alim Kiai Haji Hasan Abdul Wafi Nurul Jadid. Lambâ' nèka bâdâ alumni sèttong pondhuk. La alèm, ngajhâr, pas kèyaè ka'dinto morok tafsir. Kèyaè ka'dinto pas atolè. Jhâ' rèng kèyaè ka'dinto mènabi morok dhep ka bârâ', santrèna dhep ka bârâ', lebur. Dhâddhi mènabi morok dhep ka bârâ', santrèna dhep ka bârâ'. Ya adâ' ta' peddhâng ka santrè. Ca'èpon anapa ma' padâ dhep ka bârâ'? Tako' ngoladhi na'-kana' santrè sarèn pas duka. Nah, nèka. Polana beliau ka'dinto tegghes. Sèttong bâkto pas atolè, makon sala sèttong santrè, èpakon nasrèf, sè maosona panèka sangat sederhana, nasoro. Nasoro yansuru nasron. La pas cekka' la ta' ètemmo dâ' remma. La ta' enga', ngètèk. Mangkana kaulâ bân sampèyan nga' mangkèn torè persiapan. Si persiapan nèko. Pertanyaanna malaikat Mungkar Nakir panèka, apalagi, pas apalagi jawabna. Pas ngoca' sampèyan, "Apal ko' la." San la apal pas ngoca', "Matè bilâ bhâi, ellu' ghâllu." Ellu' ghâllu. Mon ghun adhâsar hafalan, belum tanto bisa ajâwâb. Jawaban panèka ngangghuy kalakowan. Mangkana èkoca' kalakowan bhâghus panèka sango. Dhâddhi sango kalakowan bhâghus nèka para rabu bânnè kèng entar lè-mellèya. Sango kalakowan bhâghus panèka mènangka jhâ' sakènga ID card. ID card nèka kartu sè bisa dhâddhi tandhâ pangenal. Oh, enjâ' rè mapan, yâ. Dhâddhi ajâwâb, bro, tennang. Ma' bisa. Ètonton bân Allah. "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit." Ètonton bân Allah. Èpakoko bân Allah. Akhèr ajâwâb, "Yâ tennang, jhâ' lè patennang Allah." Ngartè, ghi? Yâ, padâna orèng kecca' pas èkennèng sarangabin nèro, jhâ' pas ta' kecca'. Makè la tokang pidato, rè. Acarèta sèrem, yâ. Yâ, carèta ghulâ, ma' acarèta orèng. Ghulâ kan mon acarèta orèng, kan arasanan orèng. Acarèta ghulâ. Èngghi. Makè apidato mon pas perpan sè compo' ngo'-morongo', tho nyelatho makè apidato. Jhâ' aghellâ', tako' teppa' ka empèyan. Tako' teppa' ka empèyan. Èngghi, pola-pola empèyan. Empèyan nèka lemmes kèng nako'è. Lah, mon bhâdhân kan lemmes, kèng nako'è. Èngghi, ma' dhâddhi kalakè. Jhâ' ka bu' nyai padâ bu' nyaina, kè-kèyaèna. Wali santri mon sè ngadhep binè'an. Ghâjâ' sè amit mon ta' èberri', ghâjâ' sè nyam-ngaranyam. Dhâddhi makè bu' nyai èghighiri. Èghighiri. Bâdâ sè cè' cerdassa. Polana amit ta' èbâghi, la pas ètèngtèng kè pamolè. Masa' kè mostè? Iyâ, mon tadâ' èkacarèta, Bu. Dhâddhi, embiyan panèka, Masya Allah, pajhât ras terkuat di dunia. Èngghi. Mon nompa' sepeda motor, alisting kanan, abhiluk kiri. Padahal lampu senna ghuru dhep-ghedhebbhân ka kanan, abhiluk ka kiri. Lampu senna ka kiri, abhiluk ka kanan. Makè polisi ta' nèng ghighir mon ka binè'an, èghighiri kadhâ' bân binè'an. Mon ta' ngangghuy helm, bhâi ghighir. Mon ta' ngangghuy helm, Ibu. Embiyan mon ghi' nya'-bânnya' bânta, torè ghulâ bâlânjhâ'aghin. Lu ghuburu, orèng lu ghuburu ghi' soro ngangghuy helm, Ibu. Bâdâ sè lucuan polè. Ma' ta' ngangghuy helm, Bu. Saporana, Pa', kaulâ kèng ta' onèng jhâ' bâdâ sampèyan. Kaulâ jhâ' sakèng onèng bâdâ sampèyan, kaulâ ngangghuy helm. Dhâddhi helm ro ghâbây dheng-tandhengnga polisi. Padahal helm ghuru èangghuy kaangghuy salameddhân pengendara. Jhâ' sakèng tabra'an ghuru cèthak aman. Polana mon cèthak panèka la kadhung ècapo' benturan, nèka bahayana seumur hidup. Anapa? Ampo ngèr-sengngèran bi' kadhibi'ân. Enjâ' ta' ghilâ. Para'. Sutris, ro. Oke. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka malem mangkèn ghulâ terro matora ka sampèyan, jhâuwin empa' parkara sè bisa nyebâbbhâghi sèksa kobhur. Sè adhâbu panèka asmana Syekh Nashr bin Muhammad As-Samarqandi. Apa itu yang empat? Ikuti berikut ini, tapi sebelumnya kita baca sholawat. Sallallahu ala Ya Nabi, salam alaika. Ya Habib, salam. Shalawatu. Pon. Syekh Nashr bin Muhammad As-Samarqandi nèka adhâbu sapanèka. Kèng bi' ghulâ èbâligâ. Dhâddhi, jhâ' sakènga panyakèt ghâruwa yang menyebabkan dulu. Penyebab penyakit nèka sè bahasa kaadâ'. Ghulâ ta' bahasa tambhâna ghâllu. Penyebabnya. Mèlè tao karamo'na panyakèt. Dhâbuna sanèka, "Man arada an yanjuwa min adzabil qabri fa alaihi an yulazima arba'ata asya' wa yajtaniba arba'ata asya'." Nah. Sapa-sapa orèng sè terro salametta dhâri adzab kobhur, maka orèng jârèya kodhu istiqomah empa' parkara. Lah, nèka sangona. "Wa yajtaniba arba'ata asya'," bân kodhu ajhâuwi empa' parkara. Lah, nèka panyakètta. Gara-gara empa' nèka sèksa kobhur, rajâ. Napa sè empa' parkara nèka? "Wa ammal arba'atul lati yajtanibuha," dhinèng empa' parkara sè kodhu èjhâuwin. Sèttong, fal kadzibu. Ta' jujur. Lècèk. Can rèng kanto lècèk. Mon can rèng compo' è Jember carpak. Bhender. Padâ, padâ, padâ. Parcajâ. Carpak. Mon can rèng Madhurâ bâk-ngabârâ' ngomong. Dhâddhi apa sè èkabânta ghâru ta' STT. Lècèk. Padahal mangkèn panèka pajhât la teppa' ka zamanna lècèk. Bhender? Sip. Laporan keuangan èkabâlâ mellè nèka, mellè nèka, mellè nèka, mellè nèka, laporan ternyata ta'. Betul? Laporan tellor. Ternyata sè èbelli tellor puyu. Pokok dhâddhi tellor puyu, kaènto èlaporraghi tellor sè rajâ. Sè sossa para rabu laporan mobil sè èbelli bil-mobilan. Nèko mangkèn kabâdâ'ân. Nèka sè marajâ sèksa kobhur. Nèka sè maberrâ' ka sèksa. Dhâri sapora. Amin malolo ta' cokop. Ambuwi lècèk. Ambuwi lècèk. Siap. Sakalangkong. Samoghâ èamallaghi. Amin. Samoghâ èlaksana'aghi. Amin. Dhâddhi marèna lakèna sampèyan pas ngoca', "Bâ'na andi' pèssè, yâ, Lè'?" "Adâ'." Komat polè. Padâ, itu demi kebaikan. Ya, ajâwâb è bâbâ, demi kebaikan, kè. Duh, tao. Ghi' ta' molè, yâ. Ghi' buru padahal ranyèng sè ngoca' amin. Yâ, la ngoca' demi kebaikan. Yâ, dhâddhi molaè mangkèn. Kadhâng na'-kana' kènè', na'-kana' kènè' nèka na'-kana' jujur. Enga' nèka nèka sè ghi' buru dâteng jâ sè kedua jârèya. Jârèya. Tao tang dimma moncong. Polè mellè. Ghânèka, ghânèka jujur, ghânèka. Jujur, lempeng orèngnga, ikhlas, ro. Jujur orèngnga, lempeng orèngnga, ikhlas orèngnga. Ah, èbâlâi ta' jujur. Sènga' marèna mon bâdâ tamoy kabâlâ bapa' tadâ', yâ. Karna ngèdhing kabhâr sè naghiyâ otang èntara. Sè ana' ta' tao ka parembhâghân. Paètanya'aghi bân sè dâteng, "Bapa'na bâdâ, Cong?" "Bâdâ. Kèng soro kabâlâ tadâ'." "È dimma, Cong? È dimma, Cong?" "Tèdung è kamarra." "Mayu, Cong. Engko' noro' ka dâlem, pèdhepdhep." Adhu. Dhi-budhina panglo bân bapa'. "Mayu kabâlâ, Cong." Wah, jân tamoy. "Bhâghus, Cong, engko' èkabâlâ'â." Jujur mon na'-kana'. Jujur. Dhâri sakèng jujurra jhâ' bân-sorembhân mon abhânta ka na'-kana'. Sènga' mon ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ ka langghâr. Iyâ, pas ongghâ bân dal-sandal. Kan mon ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ ka langghâr. Iyâ, iyâ, ngangghuy sandal. Padahal mon dhâri romana sè ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ ka langghâr polana sandalla sokona kotor. Iyâ, sènga' mon ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ ka langghâr. Iyâ, ngangghuy bân dal-sandal. Jhâlân na'-kana', jujur. Èghighirna, dhu jhâ' bhendher. Padâna ghulâ santrè bilân sè akemmè neng è mosolla. Kan ghulâ ngoca', "Mon ta' amit, ta' ollè toron." Ghulâ ghi' ngajhâri langghârân ghulâ. Pas ngoca', "Ghi!" Jhâlân na'-kana'. Padâ bânnè neng TikTok Zammil ghâruwa. È TikTok Zammil. Sè ngadâ' entar ka Jum'atan, dan tanya'aghi, "Ma' berangkat ka Jum'at? Ajum'at bâ'na, Mel?" "Èngghi tadâ'." "Ma' Jum'at jhâ' kènè'-kènè', Mel?" Pangoca', "Malaèkat maot ta' tao ka na'-kana' tadâ'." Malaèkat maot ta' tao ka na'-kana' tadâ'. Ma' sadar mon Zammil, ma' mon sè wa-towa ta' patè sadar. Kancana soro matoron paona kèyaèna. Ma' èsoro matoron pao, Mil. Pangoca', napa tadâ'? Èlmona èbâghi apa polè ghun paona ko'. Iyâ, mon pas andi' santrè Zammil 10 bhâi, mabu'. Dhâddhi, ghâllu santrè langghârân kassa'. Sènga' jhâ' toron, mon ta' amit. Ghi. Lè samènggu ghulâ ngimami Isya, è budi la buk-gulubbuk na'-kana' masjid. Na'-kana' kènè' bilân ghulâ ghi' santrè ka langghârân. Parappa'na sujud, la bâdâ sè akemmè. È attas langghâr. Marè ngolok salam, ghulâ pas ngoca', "Ma' kemmè, Cong?" Pangoca', "Jhâ' kemmè." Iyâ, iyâ bhender. Iyâ bhender, jhâ' lempeng kènè. "Jhâ' kemmè." Iyâ, masa lapar, iyâ, jhâ' kemmè. Sanèka bâlâ, "Ma' ta' toron, wa' jeddhingnga, ma' kemmè langghâr. Ènca'na mon ta' amit, ta' ollè toron." Marè bâdâ remma. Na'-kana' mangkèn nè mahasiswa, pon. Napa la wisuda sanèka? Arè sakemmè lambâ' rocan. Lempeng ro na'-kana'. Dhâddhi mon na'-kana' jhâ' ajhâri carpak. Eppa'an bhâi. Rèng la biyasa ro, ambuwi mon bisa. Èngghâr bisa, amin. Dua, wal khiyanatu. Sè bisa menyebabkan sèksa kobhur panèka khiyanat. Èberri' kaparcajâ'ân, ternyata kaparcajâ'ân ghânèka tidak dijaga. Itu khianat namanya. Kaulâ segghut para rabu tor-mator di khalayak. Orang itu mau dipercaya orang itu sulit. Tapi ketika dipercaya, mempertahankan kepercayaan itu lebih sulit. Ngghi kan? Contoh, bâdâ orèng èro-soro orèng, soro aghâbây nga' nèka. Nèka jual jasanya, man. Nèka ghâbâyna mapan. Kèng coma para rabu, sè terro èparcajâ orèng mellè-mellè abit. Akhèr pas laris-laris. San la laris, sanapa bulân ghânèka? Sabulân. Ternyata 2 bulân ghi' ta' marè. La ghânèka matè lakon dhibi'. Ghu-lagghu pas orèng pas ngoca', "Bâdâ waè korsè mon terro aghâbây bâ'na è dissa'." Mapan. Kèng dâlâ marè terro. Arapa? Abit. Ajhâi' kalambhi dâlâ, kaènna dâlâ èlang. Dâlâ èlang. Padahal jhâi'na mapan. Betul? Bâdâ. Èma' bânnya'. Jadi khianat. Sènga', ambuin. Khianat. Padâ-padâ sampèyan nèka harus menjaga kepercayaan. Jadi saling menjaga, menjaga diri. Sè lakè' menjaga diri, sè binè' menjaga diri. Mon sè lakè' menjaga diri dari kelakuan sè haram, sè haram-haram dijaga. Sè binè' menjaga diri jangan sampai khianat kepada suami, insyaallah bhâkal dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Bânnè ghun neng dhunnya malolo sè jhudhu, neng akhèrat jhughân jhudhu. Kèng jhâ' pas ro-nèro carètana Ustaz Abdus Somad rowa. Dâri macam Ustaz Abdus Somad bâdâ rèng atanya, "Ya Ustaz, nanti kalau masuk surga masih dengan istri yang lama itu?" Kenapa? Pas ta' jawab can Ustaz Abdus Somad. Ternyata can sè kasossa apa? Polana neng dhunnya la segghut ègir-gigiri, pas ghi' maso' sowarghâ bân binèna kowa. Masa' è sowarghâ ghi' gigirna polè kowa. Ghulâ nyongngo' neng pidatona jhâ' mè' la bâdâ, bâ, Ustaz Abdus Somad. Kèng coran ma' iyâ ongghu, rè. Padahal kalau paham kan, kalau paham kèng Ustaz Abdul Samad kun aghâjâ', kèng ta' èterrangaghi songghuna. Padahal kalau paham, kalau di sana kan sudah tidak ada permusuhan. Ècabut ampon. Sè bâdâ ponapa? Damai, atarètan. Dhâddhi ka'dissa' polana Darul Jaza adalah rumah di mana kita dibalas dari kalakowanna kaulâ bân sampèyan. Sè nè'-kènè'na lako, ghu'-lagghu' bhâkal narèma bâlessanna. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sè bhâghus, makè sakejjhil atom, sateppong mèbber, ghu'-lagghu' bhâkal narèma bâlessanna sè bhâghus. Amin. Sè nè'-kènè'na kalakowan jhubâ' bhâkal mèlowa bâlessanna ghu'-lagghu'. Kecuali, nah, bâdâ kecuali nè, kecuali kaulâ bân sampèyan ka'dinto èsapora sareng Allah atau èkanèserrè sareng Allah. Polana bâdâ sè èsapora, bâdâ sè èkanèserrè, ngartè? Dhâddhi sè nè, la ladhinna nèser. Kan nèka kan? Iyâ, la ladhinna nèser. Mon èsapora, san la sapora. Iyâ, iyâ, dinah engko' nyapora. Sè nè. Mon anu, ya bru langsung. Iyâ, la, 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 tara pardhina la nèser. Bâdâ nga' ghânèka. Mangkana sampèyan mon atahlil, pastè sampèyan mengulang-ulang itu kalimatnya. "Waghfir lana," "wa'fu anna, waghfir lana." Ah. Ya, jârèya la. Ma' jhâ' ra dhâddhiyâ polè tahlil, ya. "Wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana wa'fu anna waghfir lana." Atau ngonèngè bhâjâng, bhâjâng-bhâjâng. Kaulâ bân sampèyan duduk di antara dua sujud. Dâremma, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini." Ghenna' ghânèka, wan. Ghânèka proposal sè èajuwaghi ka Allah. Bâdâ proposal ta' ghenna', "Rabbighfirli," seret. Kabhuru, kè. Ini proposal ghenna', kan. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Bellu'. Proposal bellu'. Sih, èpentem malolo, mengetuk pintu langit. Ghânèka mon pas èparèngaghi sareng Allah, samporna kaulâ bân sampèyan odi'na. È dhunnya samporna, neng akhèrat samporna. Secara duniawi èkaollè, jhughân pangaporana Allah jhughân èkaollè. Kasalameddhân èkaollè, katennangan odi' jhughân èkaollè. Alhamdulillah. Bânnè ghun salamet malolo, tennang odi'na. Sè kojâ' dhâbuna Ki Kholil As'ad, Guru, "Selamat bahagia." Salamet ghi bahagia. Makè salamet mon ta' bahagia. Bahagia mon ta' salamet, iyâ pelengngen ghi, yâ. Bhâsana ghi cè' dâlem ghi. Selamat bahagia. Kodhu bhunten nèka, makè empèyan la nyama pan salamet. Polana la nyama Pa' Salamet bân Bu' Salamet, pas ta' èpènta. Lo pènta. Apalah arti sebuah nama? Heeh. Salamet ètangkep ribut dâ' apa? Ya, sanèka. Sih. Mangkana mon rèng lambâ' aghâbây nyamana nè-anè, sotèl. Pèkolan. Èngghi bâdâ sè la mimpin Fatihah. Fatihah bângaseppo, rèng sabhârâng nyaman-nyaman. Pèkolan, odheng, sotèl, sodu'. Nyaman rèng lambâ', ta' ghi? Heeh. Bhâjâng. Tadâ' mon kanto. Ah. Nyaman rèng bâ'-lambâ' tadâ'. Masa' tadâ' jhâ' noma Anur. Ma' cora' cè' kotthan sampèyan. Mon nyama sè pan-mapan jhâng-lanjhâng ru mangkènan ghâruwa. Bhender. Congo' nyamana bângaseppo sampèyan ka attas, pagghun lap-hèlap. Jhât anu, jhât bâdâ. Kecuali jhât potona kèyaè. Sè andi' èlmo, laèn. Abdussalam, Abdurrahman. Mon sè wam-awam, kor la bâdâ Din, Senidin, Seladin, Budin. Kan bâdâ, kan? Misdin, Jumadin. Èngghi. Poko'na bâdâ din. Hah? Tang eppa' èko. Saporana, Ka'. Poko'na bâdâ din. Ahadin. Èngghi, mon Ahadin bhidhâ Arab, yâ. Iyâ, bhidhâ Arab, ma'. Mon enga' nyama-nyama Jhâbâ, ghuru. Yâ, cè' Jhâbâna. Cè' Jhâbâna. Bânnya' una. O, o, bânnya' o. Èngghi, mon è kanto kan per-campèr nyamana, bânnya' on. Pas èkoca', ghâughâ èko. Ah, ghâughâ kabbhi. Rèng Madhurâ nèka ca'èpon èkoca' ghâughâ, ghulâ ta' tarèma, ghâughâ kabbhi. Polana apa ro, èkala' to'-bunto'en ro. Solihah, ha, ha, ha. Makè Jhâbâ, Jhâbâna ghâughâ. Abdurrahim, ghuru bâdâ sè ngoca' Ngadurahim. Ngadurahim. Ngadurrahman. Bungkuan, mana, mana, mana. Èngghi. Nga, ghuy nga, aèno anga. Ta' la padâ ghâughâ dâ' iyâ. Padâ, padâ ghâughâ. Iyâ, mon sè cè' Arab, Pak. Iyâ, rèng Arab. Mangkana rèng Arab nèka mon aberri' nyama, pastè nolghâs. Salma. Hamid. Mahmud. Sanèka. Abduh, ompama. Muhammad, Ahmad, nolghâs. Mon nyamana ghita, jhâ' bâdâ sè sakampong èkadhibi'i, gitu. Loncong. Iyâ, pas dhi-budhina teppa' ka rèng kona, èsebbhut dhi-budhina malolo jârèya, Pak. Abdul Kabir. Bir, bir, bir. Abdul Khabir, bir, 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 bir. Wis. Lanjut. Bâdâ polè sè bisa menyebabkan. Wan namimah, du-ngaddhuwân orèng. Wow. Du-ngaddhuwân orèng kor-akor èpato. Bâdâ? Bâdâ sè tokang por-ngomporèn. Ghânèka nyamana ghi' odi' la dhâddhi kompor gas. Dhâddhi kompor? Sip. Bânnya' ta' bânnya'? Bâdâ kurir paket, bâdâ kurir bhânta. Pangara ta' abhânta'ana orèng. Dhi-budhina bâdâ tokang pa'-madâpa'. Akhèr abhânta kèya. Betul? Mon nyercer pèssè mè' pendhâna, jhâ' pas nyercer bhânta bârâ' tèmor dâjâ lao'. Du-ngaddhu sènga', mon du-ngaddhuwân orèng berrâ' sèksana. Polana Allah sareng Nabi Muhammad makon berdamai, atarètan, gara-gara tokang du-ngaddhu pas ancor satarètanan. Lerres? Dhi-budhina pas ancor satarètanan, san la ancor satarètanan, pas dhi-budhina pas gridhu, san la gridhu ta' pasareng sapa. Bânnè ghun abâ'na sè ta' nyapa, pas lakèna noro' ta' nyapa. San la lakè noro' ta' nyapa, binè la ta' nyapa, ana'na pas la ta' èpanyapa kèya. Padahal sè ta' èsapa majhâdhi'na. Bhender? San la èkèr-pèkkèr atokaran molaè ghi' kènè' ghi' ta' tobu'. Na'-kana' kènè' bân rèng seppo mon atokar ta' padâ, mon na'-kana' kènè' marè atokar sarang bhulu nangès-nangès akor polè. Mon sè towa ta' nyapa makè dâlâ 3 taon. Èngghi, arowa. Mon can paghellâ'ân. Bâdâ berarti è dinna' rèya. Bâdâ. Bâdâ. Bagus. Lebur. Jhâ' èpancèng bâdâ, jâwâbbhâ bânnya'. Bâdâ tadâ'? Sip. Ma' ngoca' sip, kè, jhâ' kalakowan jhubâ'. Kaulâ ngoca' sip berarti teppa', ro. Sè ghâbânta kaulâ teppa', ro. Bânnè hoak. Bânnè hoax. Berarti betul-betul terjadi. Gara-gara napa nèka? Duwâ' sè cè' sarana. Sèttong, dhunnya. Duwâ', harga diri. Merasa harga dirinya dicabik-cabik, tokar, Pak. Duwâ', dhunnya jârèya. Dâ' remma dhunnya nèka? Iyâ, rebbhu'ân. Rebbhu'ân. Bâdâ sè la ètanya'aghi, "Empèyan ma' cè' akorra satarètanan?" Iyâ, napa ma' ta' akor jhâ' dâ' sangkolan ponapa? Napa sè èkatokar jhâ' sangkolan tadâ'? Ma' ghulâ san lènga' nèka ghulâ ma' pas cè' teppa'an tèngghi Kanjeng Nabi ta' awarisin dhunnya. Nabi-nabi nèka bânnè ghun Nabi Muhammad, nabi-nabi. Innal anbiya, kan anbiya berarti, nabi-nabi berarti. "Innal anbiya'a lam yuwarritsu dinaran wala dirhaman, innama warratsu al-ilma." Bahwa para nabi itu tidak mewariskan dinar dan dirham, tapi para nabi itu mewariskan ilmu. Dhâddhi, mon na' poto ghulâ bân sampèyan èwarisin èlmo, rata-rata ta' atokaran, kor warisanna tadâ'. Mon warisanna bâdâ, Pa', empo ghi' bâdâ, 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 bâdâ. Kadhâng èju-jujju kaluwargana. Sènga' ka' empèyan jhâ' endâ' kala, empèyan wa'-towa'an. Nah, sè binè' dhâddhi sala dhâddhi kompor, paghi' dhâddhi kampowan. Kompor apoyya dus, kampowan sè ma'-ameng. Nah. Wis, dina malè bâdâ dar-sadarna roh. Arè kan pangajiân, kan bâburughân berarti. Mon bâburughân berarti sampèyan malè bâdâ sadarna tako' teppa'. Mon ta' teppa', pola mè' sajân sekken. Jhâ' ghulâ ta' alako nga' nèka, tèngghâl malè jân sekken roh. Ta' harus sampèyan alako, malè jân sekken. Siap? Sip. Sè nyaman dâ' remma, oma ta' tao. Ngangghuy bhâsana rèng Sampang, bikan. Eh, bâ'na tao yâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Bikan. Bikan ro ta' tao ro, bikan ro. Ta' onèng, ghulâ ta' onèng. Aro nyamana bikan. Eh, encana anu ro dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Bikan. Pas bâdâ sè dâpa'-dâpa', "Can lakèna empèyan abinè polè." "Can sèra." Aobâ bânnè bikan dâ' iyâ. "Can sèra." Oh, sambi bân pergemna. Torè kabâlâ sèra orèngnga. Mon ta' èkormen bân kaulâ. Adâ' èlang bikanna. Dhâbuna mah ngoca', dhâbuna Kè Musleh can bikan, ta' nèng bikan mon rèya. Sabbhâr bâdâ bâtessa, adâ' bikan mon rèya. Di-budina mon ka rèng binè' bâb ghânèka. Di-budina. Adâ' maaf, lo. Adâ' ampon, yâ, Bu? Ah. Ghulâ ghun mancèng, ghulâ. Bhender, Bu? Oh. Salapangan èngghi kabbhi. Mè' pas tadâ' sè anu, adâ'. Mon kaulâ bhunten. Èyatorè pon lakè ghulâ nè-binè polè. Ternyata sanètos-kettos sè lakè la kencing manis sara. Èsangko kèng cè' ridhâ'ân. Bi' kaulâ èsangko kèng cè' ridhâ'ân. Sè binè' ta' napa, Kè. Èyatorè, lakè kaulâ soro nè-binè polè. Ridha ghulâ èko. Curiga, jhâ' ma' cè' ridhâ'ân. Ternyata la kencing manis sara. Iyâ, apana mon la pèthok? Jhâ', can ko', jhâ' mon rèng binè'. Aduh, ya Allah. La bâdâ apa? Èlang-ulang, wa', bahasa. Ngara sambi èkèr-pèkkèr, ngara. Èngghi, alhamdulillah, sih. Nomor berapa? Nomor 4 pon, ghi? Sih, ma' sasowai bân jhâmma. Ollè 45 mennit, nomor 4. Sih, ghi. Terakhir, ya, para' terakhir, ya, la. Ècapo' pèthok, rè. Nomor 4, pas sajhâm, Pak. Mayu, Pak, molè. Apa ma' bâbâ? Apa sajhâm ya, ta' èkaressa. Korang? Yah, nom-anom, ya. Ampon, jhâ' du-kariduan. Mana nang, apa can pemain, to? Penonton ma' molo karidu. Padâ bân tendangan penalti polana ta' maso', jhâ' penonton ghighir kabbhi. Padahal penonton ta' to nempak bal, jhâ'. Ghi' ta' nempak lalabu kadâ', ro. Sè terakhir, sè nomor 4, sè kodhu jhâuwin. Sederhana, tapi sering dilakukan. Ta' patè ngastètè ka tès-lettèsna kemmè, wal baul. Main selte'an, no? Iyâ, lakè'an, yu, mon anu, apan sè selte'an? Yâ, mon binè'an, ma', woh, la. Ta' osa jellassaghi, yo. Pan-apan ongghu. Sampèyan, mon kèng lèt ta' bisana, ro, sè apa, ro? Sè ta' akemmè, ro? Jhâu jeddhing. Iyâ la mayu tek-ngetek. Tapè ngala' bâto. Bersè'èn, ro. Oh, lebbi selte'. Sampèyan jhâ' la aghellâ' kèya. Sampèyan mon manja. La rèya. Mara. Jhâ' ko' ta' tao jhâ' ko' rèng tanè kèya. La jârèya. Nyambi tisu. La, bâjâ, mator ka Man Hatim, tarèng tisu ollè. È pesawat kan ghuy tisu. Thank you, Man. Iyâ, ghi, Man. Tisu. Iyâ, masa' pas ngangghuy bâto jhâ' binè', Man. È pesawat kan ngangghuy tisu, ro. Bâdâ tisu, ro. Wah. Ya, pas bâdârâs. Ta' kèla. Akèla dicellot rowa. Biya. Bâ, wah. Abâ, arèya katerrangan, bânnè ghâjâ' lo, ya. Bâdâ aèngnga. Bâdâ. Sabâ rowa. È dimma, è panjhâ'ân rowa. Adâ' remma? Hah? È soksok. Oh, iyâ ta' arapa jhâ' mon bâdâ soksok, kemmèyaghi ka soksok. Dâ' iyâ. Mon kabhuru pas èsabâ, tolè, tolè. Ser. Arè wa sèngko' aghâjâ', iyâ. Jhâ' ongghuwân rèya. Anapa? Parkarana ghu'-lagghu' neng lem kobhur, ro. Karna kemmè bahaya kèya, Pak. Mon sampèyan la cè' ta' bisana, ro, kan bisa, Pak, abersè'èn kalabân laènna aèng, kan bisa. Sè pentèng berkilah, ro. Malebur apa ghellâ' nomer nyo? Malebur, bâdâ ghellâ' kata jârèyana, iyâ. Bâdâ notta kèya. Nga' nyanyian Laila. Laila Stalker. Laila, ghun Laila sè raddhin, jadi sè laèn la ta' raddhin, jâ kan. Aduh, la. Wis, para rabu, ghânèka, ngastètè. Dhâddhi, ammata adzabil qabri ka'dinto fil bauli, kan? Secara umum, secara rata-rata, adzab kubur nèka banyak disebabkan nèka. Ngghi? Ah, ngastètè. Terutama sampèyan mon andi' ana' kènè', ajhârin, lo. "Bu, jhâ' kemmè ko, Bu." Ompama. Ghuru jhâ' bawa langsung, Ibu. Ka' lebbâr pas ètanjhâllaghi nèng tanèyan kadhâng. Ghuru ngajhârin, ghuru. Ghuru pas biyasa, ghu, lagghu' pas bân-sorombân. Dhâddhi, "Lu, lu, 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 maèna, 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 ka jeddhing." Nah, karena napa? Karena sadhâjâna berasal dari kebiasaan. Padâ sampèyan biyasa abhâjâng tahajjud. Makè la ta' èjâgâi ngejjhit, dong. Bilâ la satengnga tello', ngejjhit, Pak. Mon ta' biyasa, makè la nganu alarm, alarm èpatè'è. Ta' èbhântèngngaghi HP-na la ontong. Emang la biyasa, bhâdhân dhâddhi alarm. Jâgâ sè. Sanèka, nah, lè ta' pot-rèpot. Kaulâ nèka rata-rata bânnya'an tèdung è mobil. Tèdung è mobil, rata-rata. Mon parjhâlânan dâri Jhâbâ, lem-malem ghi' pidato è Jhâbâ kol 12, kol 12 buru palèman, dâpa' ka compo' kassa', kadhâng para rabu. Mon dâri Jhâbâ, mon dâri lowar Madhurâ sè ta' patè jhâu ongghu, nèka ghi' nyotot sobbhu è compo' ghi' ngimamè. Tèdungnga ghuru tèdung nèng mobil, langsung, Pak, morok, narèma tamoy, berangkat. Napa? Ghi' ghânèka. Ma' bisa sampèyan, Kè Musleh? Iyâ, la biyasa. Bisa tèdung, no, Kè, istirahat nèng. Ghi' buru kaulâ. Kan lesso polè dhi kaulâ, pas ghi' buru ghi' mimpin rapat persiapan manasik umroh. Sè èlaksana'aghi tangghâl 20 November. Polana kaulâ betul-betul harus persiapan karena abhâkta jamaah 433. Satu pesawat. Èngghi, satu pesawat. Charter flight. Dhâddhi, ghi' buru bahas, bahas, bahas. Teng-ngèdhing kaulâ, kaulâ ta' tao, ta'. Sè bâdâ rèng ngambâ', ghuru. Makè la tèlè dhârâ sepeda motor, wang, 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 wang. La para maso' kaulâ sè tao jhâ' bâdâ wang, wang, wang. Èngghi. Terdeb è ka'emma kaulâ. Terdeb ghân Sumenep kottha. Marè a-WA ka lora, abdhina bâdâ Sumenep kottha. Pateng èdhâk. A-WA polè lora ka kaulâ, lè ètelpon la ta' èangka', la matè orèngnga. Èngghi, ghun mella' kaulâ sakejjhâ'. Bu, ma' la bhâreng sè ajemput rè can kaulâ. La bâdâ monyèna, wong, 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 wong. Onèng jhâ' bâdâ wong, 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 èlang polè. La temmo bâdâ dinna' ya. Bu, ma' bânnya' orèng can kaulâ. La dâpa' berarti rè can kaulâ. Èngghi. La biyasa nyaman, tè nèka kaulâ. Èdhâ. Toron ghuru bânnè kèng kaulâ ta' nyapa'a, bânnè ta' mèsemma. Jâgâ tèdung. Dâri Sumenep kottha ka kanto. Dhâddhi, ghi' ta' akompol sokmana. Èngghi, dhâddhi makè ghi' buru pas ngoca', "Ngèrèng, ngèrèng, èyator naè', kowa." Kaulâ ta' dhuli nyandhâk, ghuru. Ghi' ta' tao arèya kopi apa tè, yâ. Èngghi. Oton pelengngen. Cèthak teng, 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 teng. Ongghâ kaulâ nyambi obat nèka. È kapèng nyambi obat. Èbukka' kadâ' obat, parghem dâri tanang sakacèr, ta' ètemmo bân dia. Torè maca sholawat. Aroko' ngènom obat. Ngènom obat. Ghi' buru ngènom obat, pelengngen, pelengngen. Masa bâ' ngènom obat, ghi? Ghi' dâremma masa apidato ghulâ mon ta' seggher. Jhâ' rèng sampèyan la tè'-dântè'an. Mon ta' seggher, pas ngoca', "Aduh, apa Kè Musleh? Nga' rèng katon duwâ' pidato." Kowa kon, Pak. Ta' biyasana, ko. Tèmbhâng anu, ngènom obat. Nèka kan seggher, Pak. Èngghi. Sanèka kaulâ. Ngènom maè nganga' kadhâng. Kadhâng anu, pokok macem-macem. Sè pentèng bisa nyambhâdhâni kasokanna sampèyan. Yâ, mon mèkkèrna capè', capè' biyasa. Marèn molè berangkat polè ka persiapan sè ghellâ', ghi' mateppa' tempat, tempatta anu, tempatta manasik nèko. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâri sadhâjâna Sadhâjâna sè empa' itu butuh perjuangan. Kenapa? Karena sadhâjâna ta' langkong, ta' langkong nyo'on sapora. Sadhâjâna kalakowan kajhubâ'ân panèka cocok bân napso. Ngartè, ghi? Berarti mon cocok bân napso, berrâ' ta' berrâ'? Berarti dâ' remma carana? Aperrang. Oh, aperrang bân napso. Jihadul akbar, ya. Peperangan besar nèka. Polana napa? Mosona ta' peddhâng. Mon moso peddhâng para rabu ta' rèng ghun karè ngotem. Enga' sètan peddhâng, entètè bi' ghulâ. Jhâ' ta' peddhâng. La temmo la dhâddhi tan-sètanan bâ'-abâ'ân. Sètan la nyosop. Mon sètan sè dhâri jin maca Ayat Kursi, enca'an katono, enca'an. Mon bâ'-abâ'ân la tan-nyètan, jhâ' maca Ayat Kursi, maca kèya. Mon parlo pas dung sè fasèyan maca. Èngghi. Karna bâ'-abâ'ân nèka para rabu kodhu tahsin. Tahsin nèka kodhu andi' ghulâ bân sampèyan paghâr. Hisnun hasin, paghâr sè kowat. Napa sè èbâca'aghi? Bânnya' sampèyan apal kèng ta' patè ngamallaghi. Tahsin sè kowat nè napa? Kul sè tello' ro. Qul huwallahu ahad. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Korang apa? Ghun ghânèka, masyaallah. Ghuna-ghuna'aghi ghânèka dhâbuna Allah ghânèka. Dhâddhi, sampèyan entar jhâlânan, la bâca sè tello'. Tako' ka din-dhâddhin, la bâca sè tello'. Bâdâ marghâna, la bâca sè tello'. Kor ta' abâ'ân sè dhâddhi din-dhâddhin. Padâ bân istilah sanèka, kalau kita dapat masalah, itu sudah biasa. Karena setiap manusia pasti punya masalah. Yang penting bukan kita yang menjadi sumber masalah. Betul? Kalau kita dibenci orang, disakiti orang, itu biasa, namanya manusia. Yang penting bukan kita yang selalu menyakiti. Betul? Bukan kita yang menyakiti. Kita disakiti itu biasa. Karena orang kadang-kadang melihat kita itu bukan sebagai saudara, melihat kita itu bukan sebagai sahabat, tapi melihat kita itu sebagai pesaing. Kalau kita dilihat sebagai saudara, dilihat sebagai sahabat, apa yang kita nikmati, yang menjadi kita bahagia, orang juga merasa bahagia. Tapi karena kita dianggap pesaing, ketika kita bahagia, mereka yang sennep. Mereka yang sakit perut, mereka yang tersakiti. Loh, bisa tersakiti akan prestasi kita. Mengapa mereka merasa sakit padahal kita tidak menyakiti? Karena dia hatinya sakit. Mon ghulâ bân sampèyan kan mapeddhâng prestasi, kan nèka kan? Punya kelebihan, kelebihan, kelebihan kan nèka. Ma' bâ orèng sakè', bukan kita yang menyakiti, dia hatinya yang sakit. Ngartè? Kan bânnya' orèng mangoca', "Lah, sala apa polè, ko'?" Kan dhâddhi kadhâng kan, "Jhâ' engko' ta' madâ' remma." Empèyan pajhât ta' madâ' remma, empèyan pajhât ta' la-nyala. Maka sè ma' peggel, atèna orèng ghânèka sè sakè'. Atèna orèng ghânèka parappa'na ta' bèrès, sehingga kalakowanna ta' bârâs. Mangkana, "Wa idza fasadat, fasadal jasadu kullu." Mon parappa'na rosak atè ghânèka, bhâdhân rosak kabbhi. Adâ' la. Ghulâ mon apidato nga' nèka, ghulâ tidak mau itu niatnya menyinggung semua orang karena saya tidak kenal sampèyan. Mon sampèyan merasa tersinggung, bânnè kèng ghulâ nyakè'è empèyan, atèna empèyan sè sakè'. Ghulâ pidato, sè ngèdingngaghi nèng è YouTube, peggel. Ma' peggel jhâ' ko' ta' kennal. Abâ'na aromasa tersinggung dâri pidatona ghulâ. Jhâ' ghulâ ta' kennal. Dia ada di mana-mana. Melihat mukanya saja saya ndak tahu. Dhâddhi peggel, wah, ca'-ngoca'èn ghulâ dengan komentar macam-macam. Itu bukan saya menyakiti, dia yang sakit. Soro sapa kok terros? Arè la ngoca', la merrè. Ghulâ ta' toman merrè. Empèyan aromasa èperrè. Jhâ' ghulâ ta' merrè. Empèyan aromasa èperrè. Bhender, ghi? Mangkana ma' dhâddhi tokang pidato sè ta' sala. Ah. Ojhân sala kok. Ojhân nèka bingong ghun mon ngèdingngaghi bhântana empèyan. Panas, ghilâ sè ojhân aè. Toron ojhân, wah, ojhân malolo. Ya bocor, enjân ojhân, jhâ' dâ' remma kareppa. Nèka ma'nana, jhâ' sakèng bâdâ Pangèran sèttonga aghi' salaèn Allah, rosak alam. Kan patè' pangghi kareppa, Pak. Sehingga Allah kènto Ahad sèttong, ya bâcana Allah. Mangkana tiada duanya Allah panèka. Qul huwallahu ahad. Laisa kamitslihi syai'un. Dhâddhi, ghun Allah sèttong. Mangkana, "Lau kana fihima alihatun illallah, lafasadata." Tadâ', tadâ'. Tidak ada duanya, sèttong Allah panèka. Ghânèka pon, mon ollèna bânnya'an karep. Maghi ojhân sala. Jhâ' bânnya' ghâllu pèkkèrra. Mangkana mon pas man Hatim Al-Asham, pas ompama è kanto madrasah panèka bân pesantren kanto, santrèna andi' 300 otabâ 1000 ghu'-lagghu', mosona man Hatim nè mon andi' santrè 1000, mosona 3000. Morèdda 1000, eppa'na 1000, embuwânna 1000. Dhi mon ta' nyambi majhâdi'en. Mon sampè' nyambi bân dhi' majhâdi'en, bhender, Pak. Boh, ghâjâ usul kerrep. Ètorot usulan nèka tèngghi, usulan nèka ètorot. Karèya ta' cocok. Ètorot karèya ta' cocok. Wuh! Dântè' kacocoka kabbhi, pelengngen nè. Mangkana kita harus punya tegas. Aturan pesantren A, lebbi la. Cocok ta' cocok, A. Padi-budina pas ngoca', "Ma' nèka, meddhek peddhuk dhibi'." Ngartè? Paham? Ghânèka. Mangkana ghulâ kodhu tegas. Bilâ la ambu, ambu. Ta' osa ding-ngèdingngaghi. Nah, toro' rèng sakabbhiyânna. Jhâ' rèng rèya bâdâ sè songkan, sè kabhuru molèya. Bâdâ jhâ' roma ano. Untuk sehat kabbhi. Èngghi. Ampon. Demikian sajhâm la lebbi jârèya. Apa ta' napa jhâ' ta' nyambi jhâm, Pak. Arè, arè, kok ngono ètorot, arè. Arè, sampè' dhâggi', arè. Atokar bâriyâ, arè. Angkana la jhâ' dengan alambo. Arè bânnè ludruk, yo. Mon ludruk samalem. Ya, mon ludruk ro sè èkalebur kan hiburanna ro. Enjâ'. Enjâ' empa' ghi' tambâna lèma'. Sè adhâbu kèyaèna la sèdhâ, pas ètambâna mala pola. Enjâ', nah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lar moghâ, apa ca'na engko', ko'? Malar moghâ rajâ manfaata, lar moghâ rajâ barokana, sè èyaholè èsapora, sè odi' jân sehat, ghi' parèng lanjhâng omor, bhâjheng ibadah, ollè ridhona Allah, ollè pangaporana Allah. Al-Fatihah. Sèrè du'ana. Dâ' Mesir. Du'ana bâca. Abdhina. Bu sapa lagi? Bu Ruqiyah binti Abdul. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدق به صاحب الحاجة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين، جميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا، وخاصة إلى حضرة المرحومة Ibu Ruqiyah binti Abdul. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها ووسع مدخلها ونقها من خطاياها كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأوصل ثواب ذلك أيضا إلى جميع من ذكرت أسماؤهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مداخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.